Salut à tous, c'est Satimi, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, toute nouvelle vidéo, on va faire un petit pack opening du Pass Pro. J'ai acheté du coup à l'instant. Alors déjà, on prend le skin pro. Donc voilà, il fait plaisir. Hein. J'espère que les vidéos vous plaisent. En ce moment, j'en fais de moins en moins. Et je sais pas trop pourquoi. Donc voilà. Peut-être parce que aussi j'ai pas trop le temps, donc parce qu'avant j'étais en vacances donc j'avais plus le temps. Mais en tout cas j'essaye de rester un peu actif quand même. Donc là on continue d'ouvrir. C'est des petits trucs simples comme des gemmes ou quoi. Après n'hésitez pas à me mettre dans les commentaires des types de vidéos que vous aimeriez que je fasse. Déjà j'aimerais essayer d'atteindre les 50 abonnés pour faire des lives Brawl Stars sur YouTube, parce que je vais vous mettre ma chaîne Twitch en haut pendant tout le long de la vidéo. N'hésitez pas à aller checker et à vous abonner. En tout cas, il n'y a pas longtemps, j'ai posté la vidéo du live d'anime où j'ai trouvé trop drôle. Après, j'avais reposté une vidéo sur Fortnite, etc. Et voilà, hein, j'essaye de rester actif. Voilà, je vais vous mettre une petite musique et je vous dis à la prochaine. Salut!